Нахов Владимир Анатольевич тыһынча 974 сыллааққа 19 августка күн сүрүн көрбүтэ. Биги ылга биэс окулаага тибит бэс уолунан төрөбүтэ. Тыһынча 911 сыллааққа осколага киирбитэ. 91 сыллааққа битербитэ. Онно куакка гупту 14 чеңге плотчик үерене киирбитэ. Битерем баран тойдутугар келен үлелээбитэ. Майгытынан олус көнөтө биирдэ да кыыһыра дьарын көрбөтөҕүм. Хомойон дьону кытары айдаар саһыдьарын. Кини миэхэ оннук өйдөр хаалан хаалбыт.